Wan eveye Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kethira ve subhanallahi bukreten ve asila la ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah lehu'n ni'metu ve lehu'l fadlu ve lehu'l sena'u'l hasenu'l cemil la ilahe illallah muhlisine lehu'd-din velev kerihel kafirun. Ev tekbîre û ev te'zîme û ev navê Xwedê Teala aha di van rojayê de geleka bi xêr û pîroz û mibarek e. Hemî gava însanê bisilman divêt şîarê wî eve bîtin. Wekî di xutba cejnê de her çende wextê wê gelekî kurt e. Me behsê hindê kir ku çenda fere însan êt jiyana babê pêxembera ku Îbrahîm eleyhîsselam tê bigihîtin. Bizanîtin boçî Xwedê Teala Îbrahîm eleyhîsselam ji nav hemiya jê girt. Hema bes wisa bê eger û bê sebeb Xwedê Teala kes neşêt bêştî te boçî wekir. Bes egerêt heyn wextê Rebbil Alemîn êkî jê digirîtin. Ku evî mirovî hindek muwasefatêt heyn kesekê dîtir nîne û kes neşêt ew tiştê wî kirî biketin lewa pê Xwedê Teala wî jê digirîtin. A evî pêxemberî lewa însan bihêt wextê Xwedê Teala dibêjît Inne Îbrahîme kane umme Wextê wesfa Îbrahîm eleyhîsselam bi ummetekê diket, mena wê girîngiya xwe ya hey, taybetmendiya xwe ya hey vî mirovî. Evî mirovî hindek muwasefatê heyn xeyrî wî nînin. Çawa evrûke evê sehketa tepanê sekar, sehkê hindek laibit meşhûr in. Çiku fenneka hey evî mirovî wextê tepe çîte lepêt wî de her wekû sîkûtîne dimînte bi destêt wî ve kes neşê ji lepêt wî bînte der. Her hosa evê futbola heş futbol. Her new'ekê riyazekê an an fennekî an an mecalekî de sehkê hindek mirova çiku gelekê wî canibî ve yê girêdaye û yê şerezaye û yê pelewan e navê wî yê wî wî wê mecalê de çûy. Aha di mecalê pêxemberîniyê de û di mecalê emr û fermûdêt Xwedê Teala cih be cih bînin Îbrahîm eleyhîsselam serkêşî ji hemiya wergirt. Lewa Rebbil Alemîn wesfa wî bi tenê diket, Innehu kane umme. Çiku xwe teslîmê emrê Xwedê Teala dikir. Were bes sehkê dîv de were here sehkê ew tiştêt wî kirîn wekî Quran bo me behs diket çawa ev pêxembere xwe teslîmê emrê Xwedê Teala diketin. Ji ber hindê were sehkê ewil tişt wextê Xwedê Teala dibêjte Îbrahîm eleyhîsselam, ha, ve iz qale lehu rabbuhu eslim. Yanî her êkî em berexedeyne xwe, heker em tiştekî bikeyn. Êk bêjte me weneke. Ewil tişt dê çi bêjiyê? Dibêjiyê bila ez we nakem, dibêjiyê bo çi? Ji ber çi? Ma eve ya xelet e? Bo çi ya xelet e? Ji ber çi ya xelet e? Heta saeteka dî dê bo te pisyara ji te kin. Her yekê ji me wextê bêjte kurekê xwe yê biçîk, eyalekê xwe vê şûlê neke. Dê çend pisyara jê ket? Heta dîmakê mirovî pirsyara ve êciz ket heta eger dihêlî jî an nahêlî. Sehke Îbrahîm eleyhîsselam yê mezin bêjê tobe bike ev şûleya xelet e, ev şûleya xirab e, sehkê evê di berî te çi lê hatin, ev cirage hinde zarer e, sehkê evê di berî te çi lê hatî, ev genge sehkê çi lê hatin evê di berê te, ev guneha tu dikey sehkê çi lê dihat, ev kiçka çîtin û dîrî dey bavê dixwe û xişk û birayê dixwe û kes û karê dixwe dîv şehawatê dixwe dikevît, sehkê evê di berî te çi lê hatin. Ev kurkê çîtin û xwe berze diket nav guneh û mesiyeta, sehkê yê li berî xwe çi lê hatin? Dersekê bi xwe jî werdigirît. Hindî tu bîra wî bîne, bîra xwe diînît an bes dimîn te bi şehewat û xweşî û lezetê dixwe be. Sehkê Îbrahîm eleyhîsselam, Îz qale lehu rabbuhu eslim, yekser, bê pirsyar, bê cewab, bo çi, ji ber çi? Axiftina Rebbil Alemînê ya kesekê dîtir nîne. Wextê yekî dibêjte te vê gunehê neke, yê dibêjte te Rebbil Alemînê ya we gotî. Ne ew mirovê dibêjte te ez ê dibêjime te xelet e. Xwedê Teala yê dibêjte te xelet e. Rebbil Alemîn yê dibêjît ereqa heram e. Rebbil Alemîn yê dibêjît ev new'ê muxedderat e xir ji new'ê ereqê neyê heram e. Rebbil Alemîn yê dibêjît zina heram e. Rebbil Alemîn yê dibêjîtin ereq heram e. Rebbil Alemîn yê dibêjîtin direw heram e. Wextê dibêjîte me weneke divê caba me wekî Îbrahîmî bî. Da em wê mertebê wergirîn. Da misteheqî wî cihî bîn. Evêt wekî Îbrahîm eleyhîsselam gehiştinê, divêt em jî wekî wî bîn. Ji ber hîn wextê îz qala ve îz qala rahu rabbuhu eslim. Qale eslemtu li Rabbil Alemîn. Ekser min xwe teslîmê emrê Xwedê Teala kir. Ev e dibêjine teslîmil kullî yanî Rabbil Alemîn çi ji min divêt ez ê hazir im. Û sehke jiyana wî piştî hingê hemî teslîm e an ne bes axiftineke Îbrahîm eleyhîsselam got an fi'len emelî, fi'lî, fi'len kiryar pê kir û xwe teslîmê emrê Xwedê Teala kir. Sehke Îbrahîm. Êkî ji wan wextî hat de'wa qewmê xwe xirekê kir. Ku ebdîniya Xwedê Teala bikin û rêka guneh û mesiyeta bihêlin, nehêla û havête agirî de hemî tişt li heta çi rêk neman ji nav de bi derkevîtin. Êkser çi got? Înnî muhacirun îlâ Rabbî innehu huvel ezîzul hekîm. Ewil kes mişext bîtin. Îbrahîm eleyhîsselam mecbûr bû xelkê xwe û milet ser çi esas? Ne wekî min û te çi ku tirsiya jiyana xwe, jiyana eyalê xwe, te'dayî lê dihate kirin. Ne, ji ber bîr û bawera, ji ber îmanê, ji ber hindê da ebdîniya Rebbil Alemînî bi tenê biket. Ji ber hindê mişext bû, hicre bû. Yanî her kesek wextê nîke em hemî bo çî naçîne ve welatê xwe, êm nahiya heyt welatê me de. Yanî ew tirsa ser rihê riha me berînî ke ew tirs nemaye. Bes bo çî naçîn? Çiko xweşî û rehetî ew ew cihê em lê ye lê hey. Em misteqir bûn li vêrê eyalê me misteqir bû li gel vê jiyanê. Xilas. Bes ya Îbrahîmî bo Xwedê bû çiko emrê Xwedê Teala diviya cih bi cih bînîtin. Ew tiştê Rebbil Alemîn jê daxwaz kirî wî tiştî bi cih be cih bînîtin. Ji ber hindê gotî Înnî muhacirun îlâ Rabbî. Ez bo Xwedê xwe dê vî tiştî kem ne bo kesekê dîtir. Bes bo hindê da emrê wî cih be cih bînim. Ji ber hindê Înnî zahibun îlâ Rabbî seyehdîn. Ez dê bo Xwedê xwe çim ew dê hîdayeta min ket, ew dê rêka bo min biveket, ew dê tişta harîkariya min biketin ku tişt hemî cih be cih bînin. Ya dîtir teslîma Îbrahîm eleyhîsselam bo emrê Xwedê Teala, Rebbil Alemîn îmtîhan pê kir ku zurriyet nebît. Heta emrê wî digihte, yanî hindek mufessir dibêjin emrê Îbrahîm eleyhîsselam gehiştibû 86 saliyê, jinî Xwedê Teala Îsmaîlê bi rizqê wî kir. Yanî wekî jinka dibê eelîdu we ene ecûz we hâzâ be'lî şeyxa, yanî ez gehiştime vî emrî û zelamê min li vê pîratiyê jinî hewê veşnî. Xwedê Teala dê zurriyetê de çiku Îshaq, dibêjin piştî sedsaliyê Xwedê Teala daye. Yanî tu wê hizirê bike ev sebir e û ev ew ê diye ne gotê pa ya Rebbî pa heke ez jî jê girtî bim û min xwe teslîmî emrê te kir. Xelkî hemiya ebdîniya senema dikir min bi tenê ebdîniya te dikir. Ez ê musteed bûm çime te agirî da. Tu zurriyetê nadeye min? Îhtîraz nekir. Teslîm. Çiku roja ewilî gotî eslemtu li Rebbîl alemîn. Min xwe teslîmê emrê Xwedê Teala kir. Yanî her tiştekî Rebbil Alemîn bivêtî li gel min biket, ez ê bi wî hukmî razî me, ez ê bi wê qezayê razî me. Qezaa Xwedê Teala yê razî bû. Erê çend dij me wextî nexweşî û tengavî têne serê me, em bi emrê Xwedê Teala razî me. Eger zurriyet bîtên me nebît an eger Xwedê neke zurriyeteka me, kurê me, kiça me emelek lê bihêt, jinka me emelek, zelam emelek lê bihêtin, Deybab emelek lê bihên, ka çi new'ê misê malê ji destê te mirovî, ticaretekê mirov xisaret bît, nesaxiyekê pihête mirovî û gelek new'ê tiştê dîtir ew musîbetê di Xwedê Teala dide te ebdê xwe û îmtîhanê pê diket. Em çend xwe li ber van tişta hemiya digirîn. Em çend sebrê ser kêşîn. Îbrahîm eleyhîsselam ev tehemule û ev sebre hemî kir. Li gel hindê teslîma dîtir ku Îbrahîm xwe teslîmê emrê Xwedê Teala kirî. Piştî 86 sala şinî Rebbil Alemîn bi çîkekê sava bi rizqê wî diketin, ew û deyka wî Xwedê Teala dibêjtê dê here vana her duka bi dana sehrayekê. Yanî em hemî wextê hatîne vêrê çend komek bûn pêyve û me çi ji mesîrê xwe nezanî ka dê çil mehêt, Em û eyalêt me li vî welatî dê çi keyn û çi nakeyn û dê çawa jîn, mesîrekê mechûl bo kesê çi nezanî jê. Û me'l îlm dê çiye welatekî avadan, muessesekê tu yê birî, pênc şeş heyva îhtîmale dê mesrefî li te ken, dê hindek rêka nîşa te den, şûla nîşa te den, hemî tişta. Îbrahîm eleyhîsselam çi kir? Biçîkê sava. Û jinka ya bi şîr ku eyalê wê yê bi şîrê yê li ber singê wê. Înnî eskentu zurriyetî biwadin xeyrî zî zer'e. Li çûlekî, li sehrayekî mucerred darekî, sîberekî li hindav serê wan bû, danane wêrê û çû. Îmtîhana ji hindê meztir çi ye? Tu eyalê xwe yê sava piştî 90 saliyê ji nî were an 80 saliyê ji nî were here wî bi dey ve bidana sehrayekê. Eger ez û tu bikeyn hemî xelk nabêjît ev mirovê yê dîn e. Û kî dê dilê wî detê piştî wî emrî Rebbil Alemîn zurriyetê bidetê û ji nî pavête di sehrayekê de. Sehkê çawa emrê Xwedê Teala cih be cih îna. Û çiku emrê Xwedê musteid nebû her tefkîrê tê de biket an bêjte ya Rebbî erê meqûl e ez biçîkê sava bidan me wêrê, meqûl e ez jinka şîr û bê hemî tişt başe li wêrê bê av, bê nan, bê xwarin, bê sebir, mirov in re xwe de heywanetê wî çol îhtîmal e bihên bixwin. Ew tefkîr xir Îbrahîm eleyhîsselam nekir. Erê tu bi xwe dê ke ye em çend tefkîrê dikeyn heta nîke çend dişme spêdê xwe bi şevê pêk vetnîtin û şûl û kesb û emel bo çi ye? Ji ber eyalê xwe. Û eyal bes Xwedê Teala zan ku dê çi ku te terbiyet me nîşane da, exlaq me nîşane da, cihekê baş me bo wan çênekir. Her ez ê şûl kem bo eyalê xwe, ez ê şûl kem bo eyalê xwe. Îbrahîm ev tefkîre nekir. Tefkîrê hindê de kir çawe ummetekê çêket, çawe însanekê musulman û îmandar jê çêket. Eger xwe teslîmê emrê Xwedê Teala, ew tiştê Xwedê Teala gotiye bike kir, lewa Rebbil Alemîn bereket ê xiste zurriyeta wî de. Erê Xwedê Teala çendê dibêjte me binefiqîne, em çendê dinefiqînîn. Çendê dibêjte me çavê xwe bide mal û xêzanê xwe, em çend çavê xwe dideyne malê xwe û çend çavê xwe dideyne mal û eyal û xêzanê xwe. Çend exlaqî nîşa dideyn, çend cihê baş nîşa dideyn, çend beyne cihê baş, çend îbadet û taeta nîşa û çend û çend û çend. En beynema dinyayê de îhtîmale hemî dergehê xweşî û lezzeta bo dinyayê dê bi wana vekeyn. Bes bo îbadet û taetî em xêr şêwey sehkeynê. Sehkê Îbrahîm eleyhîsselam her wextê Xwedê Teala gotê êda gotê Rabbena înnî eskentu min zurriyetî biwadin xeyrî zî zer'in inde beytikel muharrem. Ya Rabbi ew cihê te gotiye min ku dê mala te lê hat ez al wî cihî min zurriyete xwe hêla. Vêca ez daxwazê te min emrê te bi cih bîna vêca min ev daxwaze ya hey. Yani piştî dan te jî Rabbena liyuqimu s-salate fec'al afideten minen nasi te'wi ileyhim werzuqhum mine's-semerati leallehum yeşkurun. Ya Rabbi min emrê te bi cih îna işnî daxwazê cê diket. Em emrê Xwedê Teala na bi cih nayîn wişnî me daxwaz jî yê teyn tivêt bo me biket û heke bo me neke jî dê gazinda jî haşa lillah iş Rabbil Alemînî keyn eger tiştê me bike. Ev ye Îbrahîm eleyhîsselam. Ev ye babê pêxembera. Û lewa Xwedê Teala navê wî û kiryarê wî bo me hêlan. Heta musulman hemî axleb îbadetê xwe nivê jî em her rû nivê pênc cara ferzê xwe bi tenê dikeyn. Ha? Em çi dibêjinê wextê digihîne tehiyatê, teşehudê? Teşehud û yê dîtir çi dibêjinê? Salawatul İbrahimiye. Em bêjinê es-salawatul İbrahimiye. Allahumma salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim. Hemî musulman we dibêjin. Ji ber wî ew tiştê İbrahim aleyhisselamî kir. Xwedê Teala navê wî hêla. Piştî çend hezar sala jî Xwedê Teala navê wî her hêla ummeteka kamil navê wî hemî gava et nivêj û taet û îbadetê xwe de et înin. Ewî xwe teslîm kir. Deyka İsmaîlî gote zalamê xwe gotê bes min tê bigihîne et tu ji kîsê xweş aqlê xwe hû dike ye he an emrê Xwedê Teala ye. Yani ne bes İbrahim xwe teslîm kir, Hacerê jî xwe teslîm kir. Gotî ne walla emrê Xwedê gotî xilas. Madem emrê Xwedê te hema here. Em xilas. Madem em ê pîviya Rabbil Alemîn, Rabbil Alemîn me nahêl te belaş. Û me mehtil naketin. Lewa evrikê her kesekê çî te hecê dê wî vêt wî nevêt. Dê se'yê ma beyna Safa û Merwe. Hera umrê tivê tu se'yê bikey. Hera hecê tivê tu se'yê bikey. Bîrhatina kê ye? Hatin û çûna Hacerê ye. Dê çi şava Zemzemê vexwî. Çend dost hevalê te. Me ji bîr neke ava zemzemê bo me bîne. Gel tu çûye defê yekî çûye umrê hecê te ava zemzem bo me îna? Ew ave ewa Xwedê Teala bo Îsmaîlî aleyhîsselam înandiye der û Hacerê. Eve xir çi ku xwe teslîmê emrê Xwedê Teala kir, Xwedê Teala xelat kirin. Xelat danê beramberî teslîmê emrê xwe. Wextê ez û tu jî gelî xişk û bira xwe teslîmê emrê Xwedê Teala dikeyin. Xwe teslîmê fermûdêt Quranê dikeyin, Rebbil Alemîn dê wan xelata de te me. Xelatêt wekî wan dê de te me. Rebbil Alemîn dê eyalê me salih ket. Rebbil Alemîn dê me dîrî bela ket. Rebbil Alemîn dê me nêzîkî xwe ket. Rebbil Alemîn dê wel me ket ku em misteheqê wî cihê bîn ku biçîne di bin sîbera erşê wî de. Dê me misteheqê hindê biket ku em biçîne ber hewzê Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem. Pêxember nebêjte me bu'den bu'den, nebêjte me bi dîr kevin. Çiko hewe hewe rêka dirist negirt. Belku destêt xwe bo me veket û bêj dê kerem ken werin. Û bi destêt xwe yêt pîroz û mibarek bêj dê were fireka avê ve xwe. Tu te gelek zehmet da. Ewa xelata dê de te me. Eger me bi diristayî fermûdêt Xwedê Teala û yêt Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem cih be cih înan. Lewa çiko evan mirova cih be cih înan Xwedê Teala xelat danê. Sehkê wekî Xwedê Teala, Rabbena înnî eskentu min zurriyetî bi wadin geyrî zî zer'in inde beytikel muharrem. Rabbena liyuqîmus-salat fec'al ef'ideten minen-nasi tehwî îleyhim werzuqhum mineth-themerati le'ellehum yeşkurun. Ev ev tişte hemî tehqîq bû an ne? Evê daxwaz kirî Îbrahîm aleyhisselam hemî tehqîq bû. Ha? Werexedê wexî dibêjîtin liyuqîmus-salat. Here sehkê evrûke wextê tu çiyê sehkê Mekkeyê çend beşer rex û dûrê tu yê nivêja dikin. Xelk hezket biçîte hecê an ne? Li gel ew teşwîha xelk ser diketin û muhareba misilmanî dikin ku bes îbadet û taetê di xwe neketin. Rizq û themerat bi rizqê wan kirîne an neyê wî wî cihî wan re xwe dewre. Xir nîşane dua Îbrahîm aleyhîsselam çi ku tenfîza emrê Xwedê Teala kir, Xwedê Teala jî daxwazêt wî cih be cih înan. Ya ji hemiya nexweştir, ya ji hemiya meztir teslîma bo emrê Xwedê Teala wextê Rebbil Alemîn emrê Îbrahîmî diket ku kurê xwe vekujît. Felemma belaga me'ehu s-se'y. Yanî bigihte wî emrî ku bi şêt vêca şola biket gel babê. Yanî 12, 13, 14, 15 li wî emrî yanî ku bi şêt şola biketin. Felemma belagu me'ehu s-se'y qale ya buneyye innî ara fil menamî ennî ezbehuk. Fenzur mâzâ tera. Dê Allah ka tu çi dibêjî? Erê tu bi Xwedê kê ye? Her kesekî ji me xewneka hosa bibînî dê çi bêjît? Adgâth-u ahlam, xewn e, şeytan e, mala te. Tu dîn bûy, har bûy. Îbrahîm aleyhisselam zanê xewna pêxembera heq e. Kurî negotê baba yanî muşkileka ew ê dîte tivê te beyne doxtora, muşkilek bû te çêbûye. Gotê ya ebetî if'el ma tu'mer, babê min ka çi emrê li te tête kirinê bike. Seteciduni inşaallah mine's-sabirîn. Înşaallah ez ê yê bi sebr û yê bi tehemul bim bo ew emrê Xwedê Teala. Evirûke wek bab, wextê dibêjte kurê xwe kurê min bi şevê dernekeve. Direng e, ne ku muşkîlek bo te çêbî. Çend eyal ci rûbirê li gel babê xwe diket. Nabêjtê babê min e min ê ez dê te vekujim. Yê dibêjtê kurê min dilê min ê bi te ve. Zarar fi te nekevî. Kurê min serî siyarê nehajo. Kurê min filan tiştî neke. Kiça min ev şûle zarara te ya tê de hey. Ev xirabiye dê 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 malê li te xirab ke. Dê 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 gencîniya te têk detin. Dê jiyana te hemiyê reş ketin. Erê guhdariya babê diken nimûneka geleka mezin e. Bû teslîm bû emrê Xwedê. Bes çi ku Xwedê Teala got her duka xwe teslîmê emrê. Yekser gotê ya ebetî If'el ma ka çi emr e ser çavê xwe ah ev ez ê hazir im. Erê eyalê me we dibêjîtin bes manê tivêt bab wek Îbrahîmî bike da kur jî wekî Îsmaîlî bike. Eger bab dîn bû wî xem nebît. Eger bab îslam axir tişt bîtin bû wî. Nivêj biketin an neketin muşkîle nîne. Tirsa Xwedê li dev hebît nebît muşkîle nîne. Quranê bizanît nezanîtin muşkîle nîne. Biçîte mizgeftê neçîte mizgeftê muşkîle nîne. Xutbê tu jê biçin jê neçin muşkîle nîne. Hema bes çi bala jê nehên bila çi tiştê dî jî neketin. Ê ew kur jî dî guhê xwe nade te mirovî. Bes heke min ji biçîkatî tiştê baş nîşa da, exlaq û rewişt û edeb nîşa dan, Quran nîşa da, mizgeft nîşa da, taet û îbadet nîşa da, min xem jê xûr, ew tiştê min hey. Min hemî lê mezaxt ku tiştekî baş jê çêbît. Ne muhawelê bikem bo xwe tişta çêkem da tiştekî mezin subehî ez eyalê xwe nehêlme mihtac dîf min da malek hebît. Ma heke exlaq û dîn nebît çi malî dê bo hêlî? Bo çi ye tu wî malî bo tihêlî? Ew jî dê bo te bîte gunne. Dînî bo bihêle hemî tişt dê bo wan mînît. Bes eke dîn û exlaq û qiyem neman çi tiştî tu bo bihêlî hemî çû. Ah eve ne gelî xişk û bira wextê însan jiyana van pêxembera dixînît divêt van nimûna bo xwe jê bînte der û sehketa xwe çawa li dîv da çît û çi mifay jê diket. Aha ji ber hindê Xwedê Teala wextê gihişt felemma belaga me'ehu se'ye qale ya buneyye innî ara fil menamî innî ezbehuk fenzur mâzâ tera. Îna ba kurî jî gotî qale ya ebetî if'al mâ tu'mer setecidunî înşâ mine's-sâbirîn. Ya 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 babê min ka çi emrê xwe te kiriye ev dê. Lewa jî evrûke her kesekê qesta mala Xwedê Teala diket û her kesekê li mala xwe illa dê qurbanekî det. Illa dê qurbanekî det bo xwe û bo mala xwe û eyalê xwe. An dê ji te hecê dê qurbanê xwe detin bîrhatine bo wî xelatî ew ê Xwedê Teala daye Îbrahîm aleyhisselam. Yê dibêj te ya Rebbî, yanî ez wextê wî qurbanî didem tu vê te ez wê hizra xwe, ya Rebbî, çawa Îbrahîmî guhdariya te kir, yê musteîd bû, ew biçîkê te li pişt 80 sal yê daye, li wî emrê, li wî dan emriyê te bi rizqê wî kir û te emrê wî kir ku wî jî vekujî. Yê hazir bû ez jî wesa yê hazir im. Me'na wê Xwedê Teala yê dibêj te Îbrahîm, ya Îbrahîm tu vê di viyana min bi tenê di dilê te de bî, di viyana kesekê dî tê de nebî. Erê fi'len min û te jî bes viyana Xwedê Teala di dilê me de ye an viyana hindek tiştê dîtir de. Dibêje yekî kur babê min, birayê min, ezîzê min, dostê min, hevalê min Xwedê Teala ye hew gotiye ka seyda carê rawestekê bi bi xatira Xwedê. Carê qala Allah û qala Resûl bo me bidane rexekî. Nîke tiştekî dîtir bi ka da ewî tiştî bikeyn paşikê. Ey paşikê te heke tu evrû nekey û subehî nekey dilê te ser guneha rabû piştî hingê jî tu nakey. Û piştî hingê heke ew ew mal we te û eyalê te û gundê te û gelê te hemî beref agirê dozexê de Xwedê neket ya Rebî hemiya tu biparêzî. Tu rêka guneh û mesiyeta da çû paşikê dê çi key? Dê çi key? Dê çawa xilas key ev e? Hêşta biçîk dê şêyê bes wextê mezin bît dê ji destê te derkevît. Darê şitlekê bîne wextê tu çînê heke xar rabû dê darekê daniye ber rast key. Bes heke bû dar û qurmê wê stîr bû wê gavkê tu neşeyî xar bî dê her xar çî. Aha ji hindî gelî xişk û bira tu vê hêşta zî. Yanî em çavê xwe bideyne eyal û heke me nekirbî deybabêt me li gel me nekirbî daim li gel ev ê dahatî bikeyn. Gel zarokêt xwe ev ê biçîk bikeyn. Ewan ser rêkeka rast û dirist bikeyn. Wekî tobe bikeyn û wekî Îbrahîmî bikeyn di eyalê me jî wekî Îsmaîlî lê bihêtin. Da xwe ragirin. Da ser rêka rast biçin. Ji ber hindî gelek cara me zedî wellahî seyda manê eyalê pêxembera jî yê ji destê pêxember rast e. Nûh eleyhîsselam jinka wî û kurê wî guhê xwe nedayê. Bes erê te wekî Nûhî kir? Nûhî hin de'wa qewmê xwe kir, wextê li gel xelkî te xift destê xwe dikirine di guhê xwe de. Te kengî li gel kurê xwe axiftî kurê te destê xwe kirîne di guhê xwe de. Westexşew thiyabehum kirasê xwe bi ser serê xwe da da wextê babê wî di ber re çû. Wextê Nûh eleyhîsselam di ber re çû. Kengî tu wisa li gel kiç û kurê xwe axiftî heta kurê te kiça te we biketin. Heke te we kir paşikê bêje eyalê min jî wekî eyalê pêxember e. Bes heku te çi nekirbî? Te uzur nîne li dev Xwedê Teala. Îca ji ber hindî gelî xişk û bira divêt em bikeyn da berhema wê bibînî. Ji ber hindî gelî xişk bira ah ew mestirîn bala bo Xwedê Teala û musîbet bo îna rêka Îbrahîm. Ji wê nexweştir nîne. Êkî eyalê mirovî yê bi destê êkî bi qederê çît mirov neşêt wî mirovî bibînît. Me'l ilm mirov zanî jî qedere feqîrî çi desthilat tê de nebûye. Vêca tu were bi destê xwe bi xwe were eyalê xwe vekuje. Ji ber hindê Xwedê Teala inne hâzâ lehuvel belâul mubîn. Xwedê Teala dibêje tevî ev e belayeke geleka mezin e. Geleka rûna ji ya diyar e sehiyê çenda mezin e ev tişt e. Bes Îbrahîm yê mustehîd bi wî tiştî jî bike. Û lewa jî Xwedê Teala wekî me gotî ev xelate daye. Erê em çend bo xwe van hemî tişta dersa dibînin. Eger bes ev van nimûna çawa Îbrahîm xwe teslîmê emrê Xwedê ez û tu jî bikeyn wellahî ummet dê bîte ummeteka dî. Gelê me dê bîte gelekê dî. Revenda me dê bîte revendeka dî. Dê dî dê bêna ruh û rîhana jê hêtin. Dê jiyan kevîte tê de. Exlaq û rewişt û ronahî dê jê çîtin. Wellahî xe ser behra dê çî na naçet bin avê de. Çiku te xwe teslîmî emrê Xwedê kir. Bes eger em we nekeyn, yê tu wekî Îsmaîlî jî me nebin. Hêvî û umêdê te me ew in Xwedê Teala berê me bidete rêka wan pêxembera. Me wekî Îbrahîmî û Muhemmedî û hemî pêxembera silavê te Xwedê Teala ser bin biketin. Me ji guneh û me'siyeta dîr bêxîtin. Me ser rêka îmanê ragirîtin. Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullahe lî we lekum festexfirûh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله. استووا استقيموا.